Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Number one Rohingya Freedom Fighter Group or sommanito ulamaye keram, sommanito mastor, youth brother ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Allah subhanahu wa taala onora beggúnore hayat adde sehetor mazé raikké buli acá gorír. Allah pake onorar dua borkote añáre Allah hefazotor mazé raikké ziya. Añí sobse foila Allah adde Allah Rosulor cúkuriya gorí. Yar bade Freedom Fighter Group or zedur membership hozrat óite, GM hozrat óite, tamam hozrat ólore zase añár torfóttu tehe dilor sáte cúkuriya mubarakbad zanai. Mor muhtarom aziz báiyain ól, dirgódin onorar muúntu hotábattára hoói no fari, ekkana thánda laiggíl. Thándar fúañre fúañre zase hoiyek din gar zor loiyóre zase ekkana gorí tensionot accílam. Yíanor karone zase onorar muúntu mocarahát di no fari, yíanor modé añí dukkíto. Añí onorar muúntu aziya zase, aijjó kintu añár ocústota zase, esposto zase, clearly gom no. Onorar muúntu hotábattára hoói no failleyó zase, onorar hotábattára, onorar mocarahát, iín fúniyóre zase, gar ocústota tákileyó zase, koumor hálotor uore zase ze situation soliyóre aiyér, iínolla buliyóre zase, ocúkore ek kinare eriyóre zase onorar muúntu, milloti Rohingyar muúntu, onorare kessú mocarahát dibolla buliyóre házir óiyi mor báiyain ól. Mor báiyain, mor muhtarom aziz báiyain ól, añí tinnó paáñçor modé zase kessú hotá hoiyúm, hotá hoiyúm de héçe bútore búl hodin insánottú mor báiyain ól. Zodi búl ói tákileyó zase mozolum Rohingya bái hísabe onora búlore ek kinare eriyóre mocaragán diyóre buzái dibolla buli Allah taala onorare toufik douk. Allaye zase onorare zase ki búlore ek kinare eriyóre báiyore maf gorí dibolla buliyóre zase Allah beggúnore toufik ata formouk. Ar tinnó paáñçor modé hotá hoiyúm de héçe bútore lombor one paáñç óilde, añára Rohingyar midiyar bútore cóñço cóñço zase kessú content creator ziín niki cóñço cóñço YouTuber ól. Añí onorare dilor sáte cúkuriya mubarakbad zanair añárar YouTuber ókkolore. Onora nizor rote zodi hátiyar doriyóre zase koumor millotolla zodi ham gorí no failleyó, koumor afot bifotor hóbor battiri sára duniyai world or modé foóñsai dodde yíanor modé zase onorare añí welcome gorí añárar YouTuber ókkolore. Añí fore fore manúic zase bicí sádaron welcome diyóre zase añí cóñço goittó no sar, cúkuriya goríyore cóñço goittó no sar. Añí e group or modé zase añárar uggwá sommanito murubbi asé, Rohingyar millotor loiyóre zase dirgódin foijjonto zase ki na hoó, somporko, understanding ba relation. E jiníc iínor bútore zase tákiyóre aiyér ebong zeddúr fare héddur zase insaniyotor hátere, insaniyotor hátere, musolman hátere, mozulum hátere, zeddúr fare héddur zase ki help gorí aiyér dé, modot gorí aiyér dé, hefazot gorí aiyér dé Bangladecór ekzon nagorik, cembadik añárar Mahabul Alom Minar bái. Añí onoré zasé lakó lakó cúkuriya. Onor háyator Allah subhanahu wa taala barái douk. Onor femiliré Allah hefazotor modde rakók. Onor foribar somosto egena gucthír háyatoré Allah lamba gorí douk. Añí Mahabul Alom Minar báiyor zasé beca beci cúkuriya mubarakbad zanai. Añárar Mahabul Alom Minar báiye itihas goijjé duniyair modé, sára world or modé zasé jinis yiánoré follow goijjé. Héndilla international community óite, héndilla OIC óite, héndilla UN óite, hár bibinno bibinno organization ókkole jinis yiánoré zasé highlight goijjé dé dahá giyé, follow goijjé dé dahá giyé. Yián hon jinis? Goto giyé dé mac yiánor modé añárar házar házar lokkó lokkó maa boinain héndilla gura masum baiccá óite, héndilla boyosko murubbi óite, ei Nafur doijjar modé bácedde, sirim masor holla báca fán bácedde. E manúic inor hefazotor modé ze manúic zasé mori moriyoré zasé fuli fuli giyé dé, masé har haf fuke dóijje dé, loge dóijje dé, e mora lac ókkol, e manúic inoré zasé Bangladecór zobinor modé tulíyoró eker uore ek lac ókkol zasé, jonaza ókkol diyoró, meçi diyoró aiccé. Baki zará duniyair modé basi asé, tarár hánar bebosta goijjé. Ar Teknaf elakar ze añár musolman báiyain ókkol, Bangladecór pablik báiyain ókkolore añí beca beci cúkuriya mubarakbad zanai. Ó Bangladecór pablik báiyain ókkol, Bangladecór zasé ki midiyar hozorot ól, Mahabul Alom Minar bái, tuáñra cúkuriya de goríyoré ulgói no fariyum báiya. Héndilla 9 October or modé 1.1 million foijjonto Rohingya ókkolore zasé están donor baade, hefazot goronor baade yó, aziya 2024 or modé aiyóre abar noiya goríyoré zasé ki manúic ókkol zasé Bangladecór modé assóre loibolla buliyóre zasé jan foran di féler, kessú doijjan morer, kessú zasé fúanan morer, kessú Bormar zasé ki zalem sorkaror gulir tole morer. Ei obostár modé yó edún fuñza Bangladecór bonor baade yó, edún fuñza solonor baade yó, aziya zasé ki, ó ode ode musolmanor hátere, musolman ókkolor jonaza musolmane forer, musolmanor zobinor modé zasé musolmanor jonaza ór. Yiánolla buli sára Bangladecór focacon óite, government óite, endilla sára Bangladecór zasé ki pablik óite antorik bábe onoráre zasé ki mubarakbad zanai. Sára diyé buli tuñí ar théng sairgán nahol zual tulí ere fán, dondomar uore tulí ere fán gorí zodi tulí eri uore zodi boi táile óibo né? Eé? En ekkán cómoi aibó, baiddíyo Bangladecór governmentottú, publicottú baiddíyo zasé tuáñrare zasé ki mari fare, duñrai fare tuáñrare, héntu zasé ki hámmoka hámmoka dec yíanottú Arkanor zobinor modé foóñsaibó. Kiyólla? Héndilla UN óite héndilla sára duniyar world leader zasé tará ki no goré, agreement no goré, fura zindigi bosór Rohingya koumore zasé eçé assóre dibo. Hénkoire zasé ki agreement yían no goré. Bangladecór pablikóttu hoó foredde hotá, aññí nize hoóidde. Aññí sáñzara Rohingya pablik hísabe aññí hoóidde. Egiriment zodi no goróde óile, tuáñre hon thaimor modé híntu laittáiyore duñrai dibo. Yíano zodi honókkan zodi ei kaijjokor zodi nái de óile, to hámaka añáráttu nizor decót nizottú zaibolla rasta gorá foribó né. Toi yá nizor decót nize zaibolla zodi rasta yó no goillé, nize yó zodi kucíc no goillé, nizor deccán nize loibolla bóliyore zodi toiyar zodi no tákile, ó Bangladecót asóde waz goródde moloi ókkol, Bangladecót asóde sañda goródde moloi ókkol, Bangladecór modé mosóit modrasa kúliyore zasé ki, dec bidecóttu thiañ foicá ókkol kalekcon goródde moloi ókkol, onoráre hoóidde. Tuáñra hádisor modé, hádis fori fori hoór no ni añáráre. Jahad gorá foribó, jahad endilla óibo, ondilla óibo, endilla óibo. Lamba lamba lekcar diyó de no ni. Aijjó kólla tuáñra zasé terfalor tole zasé ki, kurutar zaifottú zasé át no tulór. Kurutar zaif kólla aijjó sibat. Ó Rohingyar moloi ókkol. Són goillé hoppara diya no foribó, Bangladecór kemor modé zedún alem ulumar nam diyóre somaj bainde. Hókkani robbani alem ziín asé híin Arkanor zobinor modé rait din 24 gónta mukabela gorér zoñlor bútore. Kafer ókkol loiyóre mukabela gorér hókkani robbani alem ziín asé híin. Ó kemfor modé asó de moloi ókkol, héçe mor báiyo asé, moloir bútore mor báiyo asé, mastoror bútore mor báiyo asé, héndilla yutor bútore mor báiyo asé. Aññí beggúnore hoitó saidde, kemfor modé ziín asó, onoráre moloi dóra nozar, nozar, nozar. Tuñí mufti sáb ógoi, tuñí muhaddes ógoi, tuáñr bútore muhaddesor honó lokkón faa nozar, tuáñr bútore muftir honó lokkón faa nozar. Tuáñr bútore honó buzurgor asé ki lokkón faa nozar. Tuáñr bútore lokkón faa zar uán. Tuñí sañda goró de yían lot faa zar de. Tuñí dalalgiri goró de yían lot faa de. Tuñí zasé tabletor foisar zasé hoó de yían lot faa zar de. Tuñí códdara dhahac yuhudi nasara ókkolor sáñt dór de yían lot faa zar de. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot ekkán fúddo lot faa nozar Bangladecót asé de kemor Rohingya alem ókkol. Please, onoráttu maf sai. Onoráre cíkka didde, onoráttu cíkka nái. Onorá Kuranor uzu sóge saiyó de, kintu onorá Kuranore amol no goró. Ó Rohingya alem ókkol, Bangladecót asó de báiyain. Tuñí Kuran Córifor uzu sók diyíla de, kintu amol no do. Zodi amol dita buliyóre tuñí Kuran Córifor amol yíanore bastobayon gorí duniyair modé solita. Kemfe kemfe maik uggúa tákiyóre, espikar uggúa átot loiyé, jazakallah hairan kosira. E kosirar modé zasé tuñí foriyar háñse háñse táiba né niki? Ó, tuáñra yían ulda question gorí faribá. Tuáñra bidecót asó, tuáñra ki goródde? Añára remittance zudda. Rohingyattu duwá freedom fighter. Aññí Bangladecór kemfor modé asé de, refugee kemfor modé asé de bái, endor bútottu kessú zasé cóñço cóñço content creator ókkol ba cóñço cóñço YouTuber ókkol zasé kessú ham goródde yían dahá giyé. Ba mora lac ókkol tulédde, ba mozlum ókkolor zasé fanir tirec laiggé de maincóre fanir bebosta gorí der, hánar bebosta gorí der de, hoóror, mootor hoóror bebosta gorí de, kessú zasé mozlum Rohingya báiyain ókkol kemfot asé de éçe bútottu. E báiyain hín zasé ki fera bonor modé zai, doijjam muror modé zai, ze zeddúr fare héddur zasé help goríyoró, nizor decítta koumoré basai lodde, nizor koumoré zasé hefazot gorédde. Aññí Bangladecór zedún niki YouTuber ókkol asé, aññí onoráre yó zasé cúkuriya mubarakbad zanai public hísabe. Allaye zasé onoráre háyat daraz gorouk. Allah onorár hamanir modé borkot nazil gorouk. Allaye zasé onorár dilor bútore insaniyotor zasé aró boçái dibolla Allah toufik douk. Añí tamam Ruáingga zati ókkolore zasé ibrit hásil goríbolla buli zasé dawot dir. Héndilla decót óite, decór bair óite, Bangladecór kempot óite, sára worldor modé asé de Ruáingga mozlum ókkolore zasé yián hétab gorír. 9 Októmboror modé zebábe zasé ki Ruáingga koum zasé hále nále doijja sore sore zasé mora lac baiccé. 2024or modé aiyóre ekí same same zasé óte óte mora lac ókkol onorá deikkó. Ó Ruáingga koum, iín itihas no foóraibá. Zodi tuñí itihas foóro de óile tuñí musolmanor dinor bútore nái. Alem ulama ókkol asé, onorá sual gorí faribá. Zodi kafer ókkole zulum goríyore Ruáingga koumore doijja soror modé mari mariyore bacai didde, kafer ókkole zasé ki boro boro lonca átiyar ókkol mariyore zasé Ruáingga koumore zasé zulum gorédde. Ruáinggar koumor zasé cóñço cóñço ma boinain ókkolore zasé rep goríyore zasé ki, héndilla zasé ki mari féledde, cóñço cóñço baiccá ókkolore oinor thalot di fúrai féledde. Ei itihas iín zar bútore zasé ki, mittu hale foijjonto monot no táibo, manúic íba honódin musolmanor torikar modé ói no fare. Allah subhanahu wa taala añára Ruáingga koumor bútore zodi sóiyi musolman zodi óiye de tákile, Allah fottí uggúa báiyaindor dilor modé zasé ei itihasore zasé zinda rakíbolla Allah toufik. Añí aró yián buzáibolla sair onoráre. Decór baire asé de híinore zasé añáttu ehón hoibólla yián zasé important no boner. Hás gorí Bangladecór kempor modé asé de báiyain, ó Ruáingga mozlum ókkol, kempor modé asé de alem ulama ókkol, alem ulama somaj ókkol, student somaj ókkol, héndilla youth somaj ókkol, onoráre ahobban zanair. Onorá 9 Októmboror modé hút gorí lessun loiyóre zasé Bangladecór kempor modé zaiyóre assóre loiyó. Tokoriban 7 bosór guzari zargói. Dhaile adde nune faní onorá zeddúr faro héddúr Allaye tuáñrare hábar, Allaye tuáñrare hefazot raikké. Ó mor báiyain ókkol, mor musolman Ruáingga báiyain ókkol, Arkanor zobinor modé ze kisimor manúic ókkol hottá ór, ze kisimor manúic zulumor cíkar boner, híin de tuáñrar báiyain, híin de tuáñrar bóinain, híin de tuáñrar maa, híin de tuáñrar bafma ókkol. Aijja tuáñra basi faijjó buli, tuáñra Bangladecót assóre loi faijjó buli, omanúicor zasé ki yadgiri foórai felon, yián ettór munaseb noó. Onorár bútore 100% foijjonto zasé ki jiníc yián lot fa zar, ze jiníc zasé Arkanor zobinor modé ze mozlum morer fúçer cíkar boner, zulumor cíkar boner, e mozlum híinor yadgiri onorár dilor bútore nái. Zodi táito buliyóre onorá hámmoka hámmoka zasé tarare basaibálla kucíc goittá. Kiyé refugee kempor modé nasór, kiyé dhul baijjór, kiyé midilin bor, kiyé gan gor, kiyé córabor mutallek fori giyói, kiyé yíabar mutallek fori giyói, kiyé gazar mutallek fori giyói. Kintu Arkanor zobinor yad foórai giyói. Arkanor modé manúic kúdun zulum hádde, Arkanor zobinor modé manúic moredde, rat din 24 gónta moredde, onoráttu zasé híin honó demakor modé, nolosor modé nái. Tákileyó aññí de basi faijjí, aññí de hefazot así. Dhail di fari, nun di fari, ar aññí de duwá bát hái farir. Añáre de Mog Bormaye ar mari no farer. Mailleyó Ruáingga koume marer diri, añára híinore buk goijjúm. Ruáingga kafer hodún asé de híine marer diri, híine mailleyó añára buk goijjúm. Tarfore Arkanor zobinor mazé asé dé mani mori zailé zogói, dec yián zasé militari loi logói, Mogol loi logói, ar kessú asé zai na. Astagfirullah. Ó báiyain, ar hotókkal bordac goríba? Ar hotókkal Bangladecór kemor mazé táiba? Bangladecór kemor mazé tuáñrare zasé dirgódin zindigi bosór asór dibolla zasé ki? Onoráttu, ítarattú hók no bone. Fura zibon bór tuáñr laif histiri céc ówan foijjonto zasé tuáñre astór dibolla buli taráttu hók no bone. Tará híyan Bangladec hoóde híyan rokto di sádin goijjé, tará zasé ki dec híyanor malik. Toi itta hoyek dinolla onorare sára diyé de, aijja híyanor mazé 7 bosór ói giyé goi. Sára diyé buli. Rohingya koumottú duwá freedom fighter. Uggúa freedom fighter óilde Arakan Rohingya Salvation Army. Ki hoilam? Foila first freedom fighter óilde Arakan Rohingya Salvation Army. Dui lombor mazé freedom fighter óilde forbacor mazé asé dé remittance zuddá, íba yó freedom fighter. Forbacot asé dé hín decólla ham gorér. Átiyar din dóri no faillé átiyar kini der, forbacot asé dé hítara. Arakan Rohingya Salvation Armyr zedún niki karjokorom asé, iínor mazé zasé ki? Hane han lagai di át át milaiyóre zasé ham gorí zar forbaci ókkol. Forbacir dud dóribolla onoráttu honó right nái. Aññí becadiya zagar modé fúni de. Hóde Malaysiattú, Saudi Arabottu, Amerikattú, Australiattú. Hítara hóde barbar hóde kemorot asé de manúic ínoré target goré. Ó báiyain, target gorídde, target gorídde no onoráre cíkka didde. Foila fañsti tuáñrattú elómor komzuri. Tuñí mufti sábor nam diyóre zate hánna kurutar hoor moónga goríbolla ek lomborot. Dui lomboror mazé tuñí mastoror nam diyóre zate ki? Tuñí hókkani robbani mastor asé de híbar ijjotoré dóngco gorór. Forbaci ókkol, dina din bór goromor modé ham gorí gamor fuçá félai, ba 50 tiañ far, kintu 25 tiañ onorá decólla hóros gorér. Onorá ki gorór? Bangladecór kemor modé zibon bórolla hórat háiyum añára, zibon bór terfalor tole tákiyum de, añárattú terfalor gorom íba zasé udbác ói giyé goi. Añára zasé ar thándar modé táite nosai, thándar táile mottó añárattú thánda lagi zaibói goi. Añára ar hottú zai, Bangladecóttu nozaiyum ar. E terfalor tole iyót tákiyum. Nizor fordaneci maa boinain ókkolore zasé duniyabire dahór. Tin borat gorí dui boratoré zasé ki zenar mutallek félai diyé tuáñra. Héndilla zasé yut ókkolore zasé cóntoras banai felor. Yut ókkolore zasé ki nicár muktor modé félai dor, nicár zatir modé félai dor tuáñra. Ki nicáttu mukto goródde asé? Maa boinaindor ijjotoré lutfat goródde híinottú ki maa boinaindor ijjotoré sóolodde asé? Ó alem ulamar cómaz, tuáñr waz goródde híin loi, tuáñr waz honó haz der né? Tuñí Kuranor ayat fori fori waz de gorór, tuáñr waz híine to ham de no der bazi. Añáttu waz important óiye né naki nizor woton age loonnar modé important? Namdara hoggúa alem asé kemfor modé aññí dekír de. Ín Arkanor zobinot táite lóti siní zani. Mochúr name mochúr. Bangladecór modé student ókkolor dutiyo baror zasé ki muktizuddá buli hoiyóre zasé murubbi ókkole gúcona gorér. Óine ze Bangladecór modé sobse bora zasé ki bhumika falon goijjé de híba óilde sáttro somaz, student ókkol. Arkanor zobinor modde mehénnot gorér, Arkanor zobin ekdin na ekdin Allar hókum óile sádin óibo. Bangladecor kemot asé de moloi ókkolore hoitó saidde, zodi tuáñr dec sádin ódde óile, dec yíanor modde uggúa dhúlinor fuain diyé hoibó de ki, ó moloi ókkol, tuáñra eçé ehón no matiyó. Tuáñrar zasé ki, dec sádin goijjé de ótto tuáñrar ek tukura foijjonto honó bhumika falon no goró. Tuáñrattú eçé matibar, tuáñrattú muk kúlibar, juab kúlibar tuáñr honó odikar nái hoilé, kutta kuuror moton tuáñrattú hémmikka ói táurbo. Yián mani loiba. Dui lombor modde student ókkolore hoitó sair, Bangladecor modde zasé zendilla niki gura óite, bura óite, young óite, beggíline zasé ki, Bangladecor modde, Bangladec sádin duibar, duibar sádin óiye, deni mottor modde zasé ki, sáttoro somaj hoó de íba bhumika falon goijjé. Ó student ókkol Ruáingar, tuáñrar bhumika ki asé héen goillé, Arkanor zobinor modde tuáñra ki goijjó héen goillé ki hoiba? Honnán hoiba? Yián hoiba de né, añára zatisonghor háiddo háilam, zatisonghor dhail háilam, baade tablet bebsa goijjílam, tablet biyari loiyóre zuk dilam, añára zasé ki sontoras loiyóre zuk dilam, nizor decót no goli ze, nizor decólla añára rokto no felai ze. Tuñí mukkán hoçé deháiba, student ókkol? Añí onoráttu átot fót dóri maf sai. Onoráttu elóm nái, onoráre elóm foráidde. 10 kelácca mastor asé kembot. Dhigiri loiyé de, guntú faiyé de, héndilla boira faiyé de manúic ókkol, student, moloi ókkol, mastor ókkol asé. Fottí uggúa báindore hoitó saidde, mastor ókkolore hoitó saidde, tuñí muk hoçé deháiba? E, añí Arkanor zobinor student. Arkanor zobin sádin óibar cómot de studentor zasé ki bhumika falon goijjíl, studentor ham accíl, ham goijjé, jihad goijjé. Muk yián kúlibar honókkan rait táibo né tuáñttú? Rait hattú asé de hoi fare né? Muk kúli faribó de hono hoi fare né? Cázaram awam yut ókkolé ba elóm no zane, elóm sára ziín niki asé awam, cázaram pablik báiyain, e hítara muk kúli faribó de, hítara muktizuddár talikar modde ai faribó de. Hétolla mor báiyain, Bangladecór pablik ókkolóttu, pablikor ikká sai, Bangladecór zasé studentor ikká kiyal gorí sai, Bangladecór zasé ki na hoó hefazot, Bangladecór uluma ókkolór zasé ki hikká saiyóre onorá ibrit hásil goró mor báiyain. Ó báiyain, nizor decór modde zodi uwaiccá fori táikki, hoóiya honíkka no táibo. Foriyar decór modde zodi tuñí zodi birani fulu háileyo, ei tui añár decór modde táiyore birani fulu hoódde tuáñttu honó rait asé né? Ki juab fán diba? Tui añár decór modde lak lak tiañ hóros goríyore bát hoódde, tottú yían otoriti asé né, rait asé né, who are you? Tui honnúa? Ki juab diba? Stupid. Bondó muk. Tuáñr muk bondó ói zaibo de. Allah subhanahu wa taala Bangladecót asé de zedún niki añár Ruáingga alem ulama somaj, héndilla student somaj ókkol, Allah subhanahu wa taala onorár dilor bútore hedayot diyóre, nizor dec Arkanor zobinoré nizor jan adde mal diyóre, Arkanor zobinor modde ze juddo jihad goríbolla Allah taala beggúnoré toufik ata formok. Añí eddúror modde añár boktobbó céc gorír. Lastottú ekkán mesej dir, sára pitibir modde asé de Ruáingga báiyain ókkol, bidecót asé de báiyain ókkol, onorár beca beci cúkuriya, onorá decór bhumika rakór, decór zasé ortoniti rakór, nizor koumoré basaibólla bóliyore zasé lak lak miliyon miliyon tiañ ókkol onorá sódka hérat ókkol gorór, onorár cúkuriya. Ó báiyain, ze mozulum zasé kemfor modde zasé ki doriyar murottú tuliyore Bangladecór modde assóro loiyé, taráre hánar bebosta goró. Taráre hánar bebosta goró. Tará ocóhair mukót fori giyé goi. Tará zasé hoósuwar bebosta gorí do. Ar Bormar zobinor modde ze kessú manúic asé, taráro zasé hánar bebosta goró. Tarár fuzzíyan hóraf óiye diri. Tará to hóraf no, tará insán. Insaniyotor hátir óile onorá taráre zasé ki modot goró. Allah subhanahu wa taala tamam Ruáingga zati baf báiyain beggúnoré ek kattá gorí hát hát milaiyóre Insaniyot hoóde jinis yíanoré zasé ki sóiyi dilor bútore golai diyóre nizor dec Arkanor zobinoré azad goríyóre nizor Ruáingga koum zasé ki decór modé férot zai faribólla Allah taala beggúnoré toufik ata formok. Añí freedom fighteror murubbi ókkolóttu mazorot kessú hotá lambor. Yíanor modé añí onoráttu maf sai. Hotá nuaiyér direct ohomane. Arkanor zobinor modé din din hóraf ói aiyér. Yar bade Ruáingga koumor zasé sádinotar zasé ki cúbonti ó far. Incállah, biiznillah, age Allah baade usila, Ruáinggar pablik, Ruáinggar zasé ki fobitro fuzzíyain, Arkan Ruáingga Salvation Armyr hátor modé incállah, biiznillah, ek din na ek din Ruáinggar mustokbel fíriyóre aibó. Aijja kemfor modé 10 lakóttu 12 lak manúic asé. E manúic ín nizor decór modé rokto dhaliyóre átiyar dóri dec zasé, nizor dec nize hásil goríbolla toiyar nái. Ar kemfor modé student ókkol asó, sátro ókkol asó. Ziín student ókkol asó, añí hás gorí onorálloi muhátek. Ek lombóror modé añáráttu, onoráttu gairot nái. Tuñí student óile ki óibo, tuáñr bútore gairot hoóde yían nái. Zodi tuñí zodi gairot ola maincór fuzzí zodi óita, tuñí demak ola, knowledge ola, akol bol ola zodi manúic óita, Allar kosom gorí hoiddé tuñí Bangladecór kemfot no táita. Tuñí zodi iman wala manúic óita, iman wala zodi student óita, tuñí Bangladecór kemfor modé honódine no táita. Añár koumoré céc gorí der, añár koumoré fúrai féler, añí eçé ar no táikkúm. Añár elóme has no dibo ar. Añí Bangladecór zobinor modé táiyore 10 kelas fonná foriyóre mastor boni añí ki goijjúm de? Tuáñre ki Bangladecór kemfor modé ki eskulor modé zasé profesor banaibó? Kolejor modé profesor banaibó? Universityr profesor banaibó? Tuñí ki eskul kúliyóre zasé ki fuain foraiyóre zasé tuáñr zibon zabon mumkin soli faribólla cúzuk yían asé dibó? Impossible, honódin ói no fare, no dibó. Onoráttu gairot yían anon sa, gairot nái. Sóon goillé hopra diyan urú tuáñráttu gairot nái, moloi ókkol, mastor ókkol, student ókkol, onoráttu gairot nái, imanoró komzuri. Kiyólla hoóidde? Ei student ókkol, Bangladecór studentor uzu kiyal goró. Ettór uggúa antorzatik bábe international dolor bútore zasé ki, Bangladecór modé BNP, Jamat, Hefazot, óine ze Islami Andolon, iínor uottú dol nái, iín bicí boro boro mochúr, iín international hodún ki dol ókkol. Hefazot no táileyó ba Islami Andolon no óileyó, ó tinnúa party, sairgúa party héçe bútore Zatiyo Party, Ercador dol zibá asé íba. Yárfore Jamat, yárfore asé BNP, yárfore Awami Lig. E Awami Ligoré honó uggúa dole aijja 15-16 bosór guzori giyé dé, hóçaibolla, duré hóçaibolla bóli aró honíkar zasé ki sahos takote no dóre. Ó Bangladecót asó dé Ruáingga student ókkol. Eé? Terfalor tole asó dé student ókkol. Ó mor hoillar báiyain ókkol, mozlum báiyain ókkol. Aijja onora ibrit hásil goró. Tuáñra sokór uore noiya gorí dutiyo bar zasé ki dec sádin goijjé dé Bangladecór sáttoro student ókkole. BNP e no fare, Jamate no fare, Hefazote no fare, Islami Andolone no fare. Faijjé hone? Student e faijjé dé. Rastat lamiyóre cúde, rastat lamiyóre decóre azad goijjé dé no. Zibá Abu Soiyod buli hoiyóre uggúa zibá niki student fua, Allah jonnotor Ferdusor modde zaga gorouk. Islam, sóiyi Islamor rokto asé dé. Sóiyi Islam foriso diyé dé, sára biccór modé dag lagai diyé dé, híba óilde Abu Said. Átore kúli diyóre gulir muúntu zai direct sorasori, bicí dure no. Dóro zasé ki, 1 minitor fot uddá no. Bicí hañsóttu táiyore zasé ki, nizor sínar modé guli háiyore, ei dec yían 18 kuthi, 20 kuthi manúicoré sádinota ferok ani diyé dé Abu Said. Endilla zasé kessú 300, 400, 500 foijjonto fuain zasé cóhid ónor baade Allaye zasé taráre sádin, dec yíanor zasé sádinotar zasé muk daháiye. Ó Rohingyar student ókkol, Turkir modé fonná foitto giyé dé student ókkol, Saudi Arabor modé fonná foitto giyé dé student ókkol, Amerikar modé fonná foitto giyé dé student ókkol, Bangladecor modé fonná foredde student ókkol, tuáñrar gairot hoçé, tuáñrar iman hoçé, tuñí ki? Hé? Ó moloi ókkol, tuáñr iman hoçé? Bangladecor modé lokkó lokkó, miliyon miliyon zasé moloi ókkol asé. Uggúa moloi ókkolor zasé ki adot hásanor situation, Rohingyar kemor modé asé dé moloi ókkol onorá dóri faijjó né? Tarár zutar laikká onorá né? Tarár zuta boi faribá né onorá? Elómdar kuwalor, alem kuwalor dé, lamba lamba kuruta silai, zep silai, zefottú ar no niyolor dé, jazakallah hairon maror dé. Maikor spikar uggúa dóijje zasé ki, añárar decór modé dhakkuwa, dhakkuwa ókkole zasé ki, bum baijja baijja ere fara fara sada tuilto duwa. Sóro sóro zasé maik ókkol loi loiyóre zasé fara fara duñtto duwa. Iyá moloi ókkole zasé kemor modé híba zuittá. Añára misá hotá no hoóijje. Añára social mediar modé lot faijje. Tuñí hon dóronor moloi? Ó, hoi faribá. Moloir nam dóille zasé ki bou sára ói zagói. Ó ustaz ze, tuáñttún aró doccán zasé ki? Tuáñttú baró doccán bec zani aññí. Tuáñttú añáre fotoba diya no foribó. Fotoba aññí di di hín tuñí no ló dile tuñí zibon bór begairot. Honnanottú begairot de. Tuáñttú decór muhábbot nái, tuáñttú kempor muhábbot asé de. Tuáñttú decór zate pablikor muhábbot nái, tuáñttú rifijir zate sára antorzatir zatisonggor zate hórat zu hátor uzu diyan asé de. Iín bad di félo. Tuáñr akérottú yián sual gorí de. Tuñí nizor decór modé aijja tuáñre etó din foijjonto decór bair gorónor baade lak lak manúic ókkol cóhid goródde, tarforeyó tuñí sóke dekór, hane dekór, hane fúnor. Tuáñr farattú kessú manúic zasé decpremik ókkol Arkanor zobinor modé tágil goi. Manúic ín aijja zasé ki mittur fotór modé dhúledde. Manúic ókkol zasé, maiyafuain ókkol zasé, hála nalor zasé, dhufiyóre mora lac ókkol Bangladecór pablik ókkolóttu tuáñrar mora lac ókkol zasé ki dohón diya forer. Ó begairotta Ruáingga, ó begairotta alem ulama ókkol, begairotta student ókkol. Añára kemor mazé edúggun manúic así, kemor mazé añára edún manúic así. 10,000 morotfuain óibo. Hoicce óite, buro óite, 40 bosórot, 20 bosórottú, 18 bosórottú, 15 bosórottú, 40 foijjonto gilam. Añára zodi Arkanor zobinor mazé añárar mujahid báiyaindóre añára zodi musáada gorí fari de óile, añára zodi ekor lori docor fuñça, ekor lori docor fuñça buli hoór mor báiyain ókkol ne. Ótoi añára e suzuk, e mouka iín faiyum ná ar. Añáráre de Allaye de asé mouka milai diyé, mouka rasta kúli diyé, moukar. Kiyólla kúli diyé buli hoilé, etodin añáráre 70-80 bosór foijjonto añáráre Mog bagiye de asé, RSO Mog bagi loi mili aró terrorist iíne de asé, Mog loi aró mili Arkanor zobinnán añáráre 98 foijjonto zalat asé. Toi aziya héen zagar mazé añárar uggúa Amir sáb Abu Ammar Jununi, Allaye de asé íbaré kobul goijjé dé, Arkanor zobinor mazé zaiyaró e Ruáingga, mozulum Ruáinggalla uggúa Allaye, Allar torfóttu añáráre walidar banai diyé dé íba. Íbaye zedún mehénnot gorér, Aziya híbar fúañti zodi añára kemor mazé así de 8, 10 házar fuain así, hoicca fuain, juan faáti ól. Toi cóñçottu dhoóñr óile añára bekkín sinir, Arkanor zobinor mazé keén goille keén óibo de yián bekkín añára zani fúni zanir. Ótobare añára íbar fúañti zodi Abu Ammaror fúañti nizor hooror gairor hoorgún loi aró bana uggúa átot mazé Kuran Córif loi añára zodi Allar hókum nobir torika mani niyot gorí zodi ekélasor sáte añára zodi Arkanor zobinor mazé gólidde óile, ekkán farar mazé 5000, 5000 hoicca fuain asé. Ótoi añára ekollaçí docor fuñzá óile Abu Ammaroré sáat di híbar hañsé zai, noó foicá lager añáráttu, noó de asé kúraf lager. Aziya híbar fúañti zai aró bana gaagán loi dili niyot gorí ekélasor sáte aziya héen zagar mazé Abu Ammaror fúañti mili aró híbaye thennin diyaró e fuaindóre, zedún fuain gólibo híinoré thennin diyaró. Tuáñra zodi héndilla toiyari goródde óile, toiyari óiyaró zodi íbar hañsé zodi zoódde óile, Allaré sai, nizor maa bóinaindóre lutfat gorédde añárár Mog bagiye, añárár decór mazé Arkanor zobinot Moge zala de éngorí añára zodi, añáráttu zodi dinottú dine zodi añára zodi 5000 zagar mazé 10,000 boni faridde óile, Abu Ammaror fúañti zai aró cúndor gorí thennin di, aziya híbaye añáráre rasta kúli di, rasta dahái, thennin diya bái, héndilla gorí aró tuáñra de asé aiyó, gólou ai, aññí así sai sai sóru saman aññí diyum, héndilla hoódde zagat. Omar báiyain ól, dhálar rasta kúli de fán, dhálar rasta kúli diye fán gorí aró añára zodi tuáñra zaidde óile añáráre kemor mazé rakí faribó né? Kemor mazé añáráre rakí faribó né, rakí aiyé? Eé? Añára nize baze de toiyari noóile, añárár Arkanor zobinor ekelas, buijjó né? Arkanor zobinor bacindar añára keéngorí boni fariyúm? Añára keéngorí boni fariyúm? Ó mor báiyain ól, ó bazi ól, kemor mazé zedún adoijja mor báiyain ól asó, juan faáti ól, tuáñra hás gorí aró Arkanor zobinor mazé gólogói. Arkanor zobinot góli, e Mog Bormá loi aró, Mog Bormá terrorist kuffar loi aró iín loi añárattún larái gorónnan, thennin di mujahid boni. Yián fóros añáráttu. Aziya añárár maa bóin rasta gáñçe ói giyé goi, hálot mori zargói, kessú gudát mori zargói, kessú bilot mori zargói. Aziya hé maa bóinaindór añárár bodola lobolla tuáñra hé báiyain. Bazi ól, tuáñra ókkol zuan fathi báiyain ól. Tuáñra toiyari noódde niya. Tuáñra toiyari ói zogói, zoldittú zoldi toiyari ói zogói. Añáráre yián Allaye fórusa diyé dé, Allaye mouka diyé dé. Allaye mouka diyé dé, Allaye dhemak kúli, Allaye mouka diyé dé dhemak kúlibolla. Allaye bekkín diyé, dhemakó diyé, akoló diyé, sókó diyé. Keén goillé keén gorí fariyúm dé yián. Buijjó né mor báiyain ól? Kemor mazé gúnza no táikko. Kemor mazé boói no táikko. Añára zodi Arkanor zobin zodi añára cánti gorí faijjí dé óile, añára zodi nizor cádin banai faijjí dé óile, añára sairó mikká añára solti filti añára becá becí cúndor gorí soli fariyúm dé, añára fariyúm dé. Añárattú honó bazá no táibo. Toi aziya añára zodi 10, 20 házar zodi mujahid báiyain zodi boni faijjí dé óile Arkanor zobinor mazé, e Mog Bormá iínoré duñrai duñrai cáçai cáçai añára nassú nabus gorí ar endilla gorí añára duñrai fariyúm Bormá Arkanor zobinor. Age Allar dua Allaye zodi añáráre dilé. Te aziya añárattún loçái goríbolla añárattún bona foribó. Hár uggúa báiyaindóttu boni táka foribó, bona foribó zaga Arkanor zobinor mazé. Toi añárar amir sáb Abu Ammar Jununi Atabulla sábe, Allaye añárar sul zetók, Allaye de asé íbar matár háyat, íbar háyat eddúr lamba gorí douk Allaye. Toi íbaye hoódde no. Tuáñra gólo gái, gólo gái, sái soman aññí diyúm, sái soman. Ó bá, aijja hondilla cúndoijja hotá ókkol. Hondilla expert hotá. Aijja añára zodi zai fari de, aró zodi no zai de óile, añára dec faiyum né, añárar átottú dec no zaibó, dec faiyum, age Allar dua, incáallah. Buijjó né? Añára tuáñrattún de asé kobul há foredde. Buijjó né, mor báiyain ól? Hás gorí tuáñra kemor manúic de asé, tuáñra aijjó bicí ottasarot táigiyó goi, sóiyi rastar mazé aijjó goi. Sóiyi rastar mazé aijjó goi, Arkánor zobinolla, Arkánor zobinot zaibolla, mujahid bonibólla, eredar sáte dilor mazé ereza ekin gorí félo mor báiyain ól. Buijjó né? Añára mujahid boniyúm de, Allar dinor ham goríyum de, jonnotor fúr boniyúm de, buijjó né mor báiyain ól? Aijja héen zagar mazé añára zaibolla no sair. Ziín bidecót fori giyói añárar Rohingya báiyain, tará modot gorér. Foicá farer, gale farer, modot goréya bidecóttu asé, Allaye ite diya bar. Toi aijja tuáñra de asé mujahidor mazé gólo goi mor báiyain ól. Hár uggúa báiyain de niyot gorí félo. Ó báiyain, andíle añáráttu honó háir nái, añárar maa boine rasta gáñçe ói giyé de yián. Añáráttu Mog Dumottú, Mog Bormáttu, terrorist íbattú añára Arkán añára hári loi félai, añárar Arkán. Buijjó né mor báiyain ól? Hás gorí hár uggúa báiyain toiyari ói zagói, juan báiyain, juan báiyain ól, fathi ól. Toi añár torfóttu fura Rohingyar, 40 lak Rohingyar añár torfóttu becá becí aró cúkuriya. Ar hás gorí dile dua. Ar mujahid báiyain ziín asé, iínoré Allaye de asé cántir sáte, Allaye de asé Arkánor zobinor mazé, háiyator odde, umoror mazé, boicór mazé, aram bearamottú Allaye de asé taráre héfazot rakók Allaye. Allaye kobul gorí louk. Báiyain, añára ekkán farar mazé nái héen goillé yó 400 500 hoiccá fuain asé, ekkán farar mazé. 1000, 3000 hoiccá fuain asé. Aijja zodi añára mujahid báiyain, aijja zodi átiyar loi aró zodi añára zodi fottí góre góre zodi uggúa uggúa zodi mujahid fuain boni fari de óile añára ekkán górottu sairgúa fua asé, duwá fua mujahid boni fari de óile, uggúa fua mujahid de feçái fari de óile, aijja hé maa baf de asé jonnoti, nekkari, Allar rastar mazé de félailé, tuáñra noká buzór, ó maa boinain ól, fuain uggúa uggúa tuáñra de félo na. Yián Allar rastar mazé, Allar rastar mazé de félo na. Hondilla bála hotá, Allar rastar mazé mujahid hoó de íba. Nizor maa bafor uddúa, maa bafor uddúa, kiyamotor maçor mazé de asé, jonnotor mazé, kiyamotor din uddúa kúcit tákibo. Aijja añára uggúa uggúa fua mujahidin mazé de félai na. Há? Allar rastat de félai na. Aijja de asé tuáñra uggúa maa, uggúa fua zodi dito no sailé, añára keéngorí Arkánor zobinor mazé añára Arkán keéngorí faiyúm, maa boinain ól? Sairgúa fua asé, bafor maa tinnúa fua asé, uggúa uggúa ezzon ezzon de félo na. Buijjó né? Aijja zodi añára mujahid banai faijjí de óile, fottí góre góre mujahid banai faijjí de óile, añárar Arkánot cánti, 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 cánti. Ar añárar loi Mog bagi añárar loi aró gar uzu ai faribó né, añárar zulum gorí faribó né? Fottí górottu uggúa, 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 uggúa mujahid zodi banai faijjí de óile, átiyar doriya zodi banai faijjí de óile, Allar rastar mazé zodi di félai faijjí de óile, hondilla kúcir hotá, hondilla kúcir hotá. Aijja hé rastar mazé, dinor hamor mujahidin mazé di kiyá no farir añára, añára becá beci nahár mani ói giyói, añára de asé, añára dil gummorá ói giyói. Añárattu de asé becá beci dinor ikká kiyal nái. Dinor ikká kiyal táa foribó añárattún. Añárattún dinor babote dinor ikká kiyal táa foribó. Añárar uore edúa mosibot kiyólla aiyér dé? Eé, añára ettafakot, ettahát nái. Ek bái ella ek bái hásorot, ek bái ella ek bái maramari. Uite kiyólla faittó, aññí kiyólla nofarir, u báiye uore tole félai di. No. Hé bái uattú zodi, hé bái uattú zodi kamiyab óiye dé óile, aññí yó kamiyab. Aññí yó kamiyab. Bái híbaró zodi kamiyab óiye dé, aññí bái híbar fisali aññí yó kamiyab. Yián buzá foribó añára báiyaindóttun. Añára decóitta báiyaindóttun. Aziya mujahidor mazé añárar zeddúggun Arkanor zobinot óite, e rifúzir kemot óite, añára uggúa uggúa mujahid báiyaindóre uggúa uggúa fua dibolla buli hoi, tuáñra niyot gorí félo, kobul hái félo, incáallah. Mujahid banibolla Allar hañsé de asé niyot surot bani félo, incáallah. Hár uggúa uggúa báiyainde, uggúa uggúa fut, uggúa uggúa fuain diba buli acá gorír. Andóile añára, añáráre bicí zalat tákibou, Mokdhume bicí zalat tákibou. Añáráttu mujahid boni aró endilla lorí dóri. Ó bazi ól, añára zodi 20, 10, 20 házar zodi mujahid boni faijjí dé óile, 10 házar mujahid boni faijjí dé óile, Mok hottú hoçé zaiboi, Mok hoçé zaiboi, Samma hoçé zaiboi, Indu hoçé zaiboi, fatta sára ói zaiboi. Age Allar dua. Tuáñra kemor mazé asó de ine bekkúne incáallah ere dai yekin goríba buli. Ó, yián tuáñr bái uggúa hoói aiccí. Ítar ham óilde ki hoó faro né? Sára dinot mazé zodi hórom mage, ezzone 1 thiañ, 1 thiañ dile, 300 zone dile mot 300 thiañ. Añára sára din ham gorí faidde hoó thiañ, 100 thiañ. Eçé Malaysiar mazé hórom maga no fore. Eçé dhoóñr dhoóñr fosót asé de héçe yá. Boi buzílam, te ham gorí no fare de eri, tuktak ham gorí aré, mani, fatol fatol gura gara ham gorí aré, tar fetthó te solai faitto. Buijjó né? Iín ubbác hóraf ói giyé de, ubbác hóraf ói giyé de, iínoré ibá hoóbar rasta mazé nelai aré lamba lamba gorí baijja hoitto. Toi thík ói zaito ói de. Iín añárar héçe yá decót táiye, añárar decót táiye, mani manúic uggúa hórom magile, hóraf óite kiyólla mage, kiyólla no mage, híyan no saibó. Hóraf di faille dibó, hóraf di no faille zagói ó bái, engori matár ottú nisile aró maf gorí dise, engori duñrai dite, buijjó né? Eçé ar decót táiye iíne, iín ar dhilla koum. Iíne ki goríbo? Bidhiyo gorí social media mazé sári dibó, te ceraibó. Buijjó né? Eçé Ogostor 5 tarikót na, eçé manúic hozur mari felaiyé de, zun manúic, sair fañs zon manúic Mondhut townor mazé Muinni Farar ikká. Abar 6 tarikót na 7 tarikót mazé eçé Moalari górot bóle bou anódde héçe zaiyaré natto fuain loi zaiyaré nasedde. Te añáráre keéngorí ador goríbo hoó, añáráre keéngorí biccác goríbo hoó. Oçá hottú manúic zon itará mari félaiyé, cekka gorí félaiyé, eçé Malaysiar mazé itará naser, natto fuain ai. Fuñta fuain aiccé keéngori hoó zani, hizara fuain. Eçé aiccé kiyólla, aiccé keéngorí hoó hobi hizara fuain. Eçé Batu Asor ikká uikká komiti asé, iín itarare dóri no fare. Itara óto leça gurur bak fañlla. Tóile iínor zoriya, kessú maincór zoriya, ar hozú maincór nam forizar gorí zará duk gorí hár, honó olit kolit no zai, malaik ókkol hotá sual no di, duk gorí hár de hozún manúic asé. Tóile endilla kessú foñsaiya ókkolor zoriya ar gom maincór nam forizar zar gorí, nam borbad zar gorí diya. Ar hozúne uore TikTokor mazé gift maro, ful maro, diamond maro hoi hoi ar ó bazi ze uzor agin uzor de. Buijjó né? Eçé foriyar decót mazé ekkána gór táki faijjé de yían de cúkuriya. Tuáñr górot mazé añáre hodi rakíba, hodi rakíba hoó, ek din, dui din, tin din rakíba, sair din ottún tuáñtte añáre ador no laibo, añátte tuáñre ador no laibo, buijjó né? Aijja foriyar dec ekkánor mazé aiyóre 30 bosór, 20 bosór no óde honnúa asé. No óiye hoitó kiyá? Hoibó to. Etolla hoómodde. Ó ba, ze ókkol eçé Arkanor mazé ehón lorai goittó zaito hoilé, zuddó goittó zaito hoilé, tuñí saáde mor bazai do né, híte zokón goi age, mui saáde tuáñr bazai dom. Honíkiye no zaibó. Eçé óde Arkanor mazé ziín mori zargói óde gorib, foicá wala no morer, gorib gundai mori zargói óde. Buijjó né? Eçé mani ziín thiañ ola asé, íin bút bára gorí gorí faraiyói, dhahañthoré thiañ di di aró faraiyói, Mog bagiré thiañ di di aró giyói. Ó de ziín gorif asé, íin morodduwa. Buijjó né? Fare no fare de íin morodde. Toi eçé yó ziín foicá ola ókkol, thiañ ola ókkol asé, ítarar uzu soó na. Ítara ki hoódde, ítarattú añárar dec no lage na añárattú. Añára saá de eçé hamai hái asé de íin loi, eçé añára hái farir bou bou loi ere. Gór bari loi añára eçé kúcit así. Gulame táke fán táikke de íin ó. Buijjó né? Aññí yó ódode endilla, aññí ehón eçé baic gorí ódode, aññí yó uggúa ódode. Ódode mozlum Rohingya ódode, aññí héndilla gorí táikke de. Uán hoóidde, zará thiañ di faribó, zará zai faribó, ítara no za. Ódode zai no faribó de íine, thiañ di no faribó de íine, zettót di fare hettót dedduwa. Buijjó né? Thiañ ze lak lak di faribí to hoódde, ítara héçe ki goródde ar na? Eé? Óre decán báfa félai diyére, en goijjé diyére, un goijjé diyére. Ítara hén hoódde, buijjó né? Ítara zaibo honnúa, honíkiye no zaibo. Íin, buijjó né? Honnúa kiyé no zaibo, ezzonor baáre de ezzon ezzon táki zaibo de. Assalamu alaikum.